Bueno amigos, ahí quedó ya el ventilador trabajando, le cambiamos su protector térmico, le pusimos su capacitor nuevo también para que trabaje perfectamente bien. Ya solo vamos a proceder a limpieza, está trabajando muy bien. Así que ya saben, cuando les falle este tipo de ventiladores, traen una resistencia dentro en el embobinado, se llama protector térmico. Eh, si falla, no mete corriente, está fundido, entonces hay que proceder a cambiarlo y queda otra vez jalando como nuevo. Saluditos amigos, cuídense mucho.